Selamat pagi Ibu semua. Bagaimana kabarnya hari ini? Luar biasa. Semua sehat ya? Oke, sebelum kita memulai sesi kita hari ini, ada baiknya kita buka dengan doa dulu ya. Ibu Ikit, boleh pimpin doa kita hari ini? Doa selesai. Terima kasih Ibu Ikit. Sebelumnya, ada yang ingat nggak pertemuan kita hari ini akan membahas tentang apa? Di bulan lalu saya sudah singgung tentang judul yang akan kita bahas hari ini. Ada yang ingat ibu-ibu? Betul sekali Ibu Egi, terima kasih sudah mengingatkan kita semua di sini. Jadi dalam pertemuan hari ini, kita akan membahas cara memahami anak usia dini belajar ibu-ibu. Tapi sebelumnya, bagaimana dengan topik kita bulan lalu? Ada yang masih ingat? Baik, memahami. Oke, tentang memahami perilaku anak, yaitu dengan cara memuji anak, menghargai perbuatan baik anak, mengurangi perilaku buruk anak. Masih banyak yang ingat ya? Ada yang sudah mempraktikkannya di rumah? Oke, tidak banyak ya, hanya beberapa. Yang sudah mempraktikkannya, bagaimana Bu respon anaknya? Pasti senang ya dipuji? Ya, jadi harapannya untuk ibu-ibu yang belum mempraktikkannya di rumah, ayo Bu, kita tetap semangat. Kita tetap semangat untuk menumbuhkan karakter yang baik dalam diri anak. Karena apa? Karena anak yang hebat tumbuh dari ibu yang hebat pula. Setuju ya Bu? Setuju. Tepuk tangan untuk ibu hebat di sini semua. Baik. Kita akan membahas tentang cara memahami anak usia dini belajar. Ada yang tahu anak usia dini itu apa? Anak usia dini adalah anak yang berusia sebelum memasuki pendidikan dasarnya. Atau dengan kata lain, anak yang berusia sebelum memasuki pendidikan sekolah dasar. Seperti itu, Bu. Makanya kenapa ada pendidikan anak usia dini. Itu untuk mempersiapkan, persiapkan anak usia dini untuk melanjutkan pendidikannya di sekolah dasar. Jadi kira-kira menurut Ibu, atau jika saya ajak Ibu untuk mengingat masa kecil Ibu ketika berada dalam usia dini, kira-kira Ibu ngapain aja? Bermain ya Bu. Kira-kira di Tanah Karo ini ibu-ibu dulu bermain apa sih? Alep cendong, masakan, alep patung, ada lagi Bu? Wow, banyak ya. Banyak ya. Bahkan beberapa sudah tidak pernah dimainkan oleh anak-anak zaman sekarang ya. Wah. Jadi dulu Ibu merasa senang tidak ketika bermain? Senang ya. Wajah Ibu berubah ketika mengingat masa kecil dulu. Iya, jadi permainan adalah kegiatan yang menyenangkan dan memberikan manfaat bagi anak-anak dan juga orang tua ibu-ibu. Kira-kira manfaat dari permainan alep cendong Ibu tadi dan permainan alep patung Ibu tadi apa? Apa manfaat yang boleh Ibu dapatkan dari permainan itu? Oke, bahagia tadi satu. Selanjutnya? Oke, karena lari-lari itu termasuk olahraga ya, Bu? Iya, saya setuju. Jadi, di antara ibu-ibu ini, adakah yang memarahi anaknya ketika mereka bermain kejar-kejaran? Marah ya Bu, kalau lupa waktu ya. Kalau lupa waktu aja ya. Permainan juga kita harus perhatikan jika permainan itu membahayakan,
tidak bisa dikatakan bermanfaat ya Bu bagi anak-anak. Oke, untuk lebih memahami manfaat dari permainan, hari ini kita akan bersenang-senang. Saya akan ajak Ibu bermain rantai kata. Ada yang pernah dengar Ibu permainan rantai kata? Oke, sebelumnya kita akan membentuk lingkaran. Yuk Bu, semuanya saya undang untuk berdiri. Kita membentuk lingkaran. Dan permainannya adalah ketika saya menyebutkan satu buah kata, misalnya saya menyebutkan jeruk sambil menepuk bahu ibu yang di sebelah saya, sebelah kanan saya. Ibu yang di sebelah kanan saya harus menyebutkan satu kata yang berhubungan dengan jeruk tadi. Misalnya jeruk, ibu ini misalnya menjawab, memberikan respon manis ke sebelah kanannya juga. Dan yang ibu yang di sana menyambung katanya yang berhubungan dengan kata manis. Begitu selanjutnya, begitu seterusnya sampai kembali ke sini lagi ya Bu. Mengerti ya? Oke, kita mulai ya permainannya. Oke, terima kasih Ibu semua. Silakan duduk. Bagaimana perasaannya setelah memainkan permainan tadi? Senang ya? Ada yang lama mikirnya, ada yang pasti senang ya Ibu. Nah, kira-kira manfaat permainan kita barusan apa ya Ibu? Oke, terima kasih Bu Egi. 1, memberikan rasa bahagia. Selanjutnya, berpikir lagi. Iya, melatih konsentrasi Ibu. Dan tahu lagi? Oke, saya tambahkan. Jadi, apabila Ibu memainkan permainan rantai kata ini dengan anak usia dini Ibu di rumah, ini dapat bermanfaat bagi mereka untuk menambah perbendaharaan katanya Ibu. Jadi dari permainan ini mereka bisa dapat kata-kata baru gitu. Ya Bu, kira-kira Ibu ada contoh permainan lain nggak yang boleh kita bagi di sini untuk Ibu praktekkan di rumah dengan anak usia dini Ibu? Banyak cara ya Ibu untuk memanfaatkan kegiatan sehari-hari di rumah untuk bermain dengan anak usia dini. Misalnya, rata-rata di antara kita ini kerjanya kerja harian ya, ke ladang ya Ibu. Anak usia dininya rata-rata dibawa ya. Nah, ketika dalam perjalanan menuju ladang, ibu-ibu bisa memanfaatkan waktunya untuk bercerita kan? Atau ibu-ibu malas bercerita dengan anak ibu? Jangan ya Ibu, tetap semangat ya. Walaupun capek di ladang, letih, tetap semangat ya untuk mengajak anak usia dininya untuk belajar dan berbicara. Jadi di ladang Ibu juga bisa mengenalkan, nah ini daun apa, nah ini tumbuhan apa gitu ya. Kalau Ibu sedang berada di rumah, kira-kira permainan kegiatan apa yang boleh Ibu manfaatkan untuk belajar dengan anak? Benar Ibu ketika masak Ibu bisa memanfaatkan bahan-bahan masakan dan mengenalkannya pada anak. Ini bawang, contohnya ini bawang, contohnya ini daun ubi, misalnya ini garam. Begitu ya ibu-ibu ya. Oke, jadi sekian dulu topik bahasan kita hari ini. Semoga Ibu tetap semangat dalam menjalankan perannya sebagai orang tua yang lebih baik lagi. Dan sekalipun di antara ibu-ibu ini ada yang tidak memiliki anak usia dini, bolehlah informasi yang Ibu dapatkan hari ini diterapkan misalnya untuk keponakan atau mungkin sudah punya cucu gitu ya Ibu ya.
Jadi dalam pertemuan kita berikutnya, saya akan tanya siapa yang sudah mempraktikannya bermain bersama anak usia dininya di rumah. Gitu ya. Terima kasih Ibu atas waktunya. Selamat pagi.